Nga oras, mga kasangkayan, good morning, ngan God bless you all, man. Ha aton mga followers, shout out ha iyo ngatanan, mga viewers. Good morning, adi an aton istorya nga may pamagat, An Tigaman han Paghigugma. Ha kada pagpatak han aton panahon, ha guti nga kiwa, pwede mo padayonon. Ha siplat han mata, kamahinungdanon nga danay na kiro, may upod nga hiyom. Hi kita an tawo, kamatimangnoon, ha aton paggios ug mga panapton. May-ada tigaman nga angay dumdumon, ini paghigugma ha kalugaringon. Usahay malain ha aton pinsaron, adton mga bagay nga di kanaayon. Sugad han kawaray, respeto ha aton, hain na an gugma nga gindasig naton. May-ada uusa nga at pakiana, ano an tigaman han at paghigugma. So, hadton mga tagsa nga panhunahuna, daw ini kakuri, ha dughan makulba. Labi na kon ini diri mo makab-ot, daw sugad hin hayop nga sobrang kalamot. Bisan pa matig-a, pirit ginkukutkot, bisan waray tango, indi na nadulot. Kairas han lawas, di namumurayaw, kay ha iya dughan, may nakakatuyaw. Ngan ha hunahuna, in waray kabayaw, hadton iya gugma nga angay igsangyaw. Ini pipira la nga at pahimatngon, hadton mga tawo nga naabat hin gugma. Diri ta ilikaw kon ini an tama, kay kita ngatanan may-ada paghigugma. Thank you so much, ngan maupay nga oras ha iyo ngatanan. God bless you all.